Үтүкүнүнөн күндү иштечилер бит, вонна көрөчүлөр бидеги тетимчаа бирини көрөстөлөр огот. Онтон билген том биги телефондор бокол банан тураллар. 32-00-616-11-616. Жет онтон бу токтуна кафсети буларын билендер буллакты эге бекке билер. Вонна билүү темаат буллукта дегендигин тойтор гүмү дуобат. Ден жарык бар, бия касакал нуротурту блыр блыр гыттан бар жарык. Дете ол сайдытын тоғынан капсет яппыт. Оны той историетін ең қабы яппыт. Оны капсет яқтыра, мен онына бұға кейді тұрып баппын. Оны аттың кем нәк кәлін олар оларын. Білігінірі бұл лаққа. Барылағаны әбәкке білер жоңғыт. Ол күдік бұла жемел дүшпіті. Сын кәлін олар ор. Бұл аңдайды Дубакка федерациятын. Тоғуын бия секкетін жөз сылларға бастығы бес президентін әбіті. Аны тұран іші Тоғуыны сылттан футбол ғадері Сақа Республикатын Дубакка федерациятын салая чыта. Леті күрдік болар, манна дәл бағы аттақ олла, оны бартына ағар баппын. Амдыросы бенден кенчен Михайлович, бүгін енем я бәртке біл ағат, Сақа Республикатын Дубакка федерациятын ауын алтта ауын тоғы сылларға петті секретарын үләуеті, онына тоғуыны сылттан иккетін жалтта ұлға дейлі толыр атчы директорынан. Международный арбитр Дубакка. Онны дәсі Александр Габриевич Азаровы бүкініне әбе білян тоғуыны сылдар тұлар ғынтын бұ Сақа Хелгер дақ кен Кон эхтиндери онлан турарда барда аны юр биппит дэлини барты гэл бита оллади. Онно кини гроссмейстер бол бутай. Та анда ди чемпионаты гар перезюр дан местелэхэн. Ол гроссмейстер ахтын бута. Ону бэта тарии. Анна бэтэлба гроссмейстер кыттан турарда. Олору кэйтталан итир дугатыл бута. Чон онжа Владимир Ильич. Накечи Михайловичу Александр Габриевич Үтёкүнінен. Үтёкүн. Үгас бұхетін мен историятта ғала әтімен бұқанның әрі тема кеттім әрі, онын Владимир Ильич сағылырым бұл бағылыста. Деді, бұл бәрі радионист әшілер, телевизионның күрәшілер, нұрабыларын әппеттерін күддік, дуамат историяда олақ бұлыр-бұлыр қаттан бияқа бар, арас бұрабыларынан, арас тұғынан, фигуроларынан, ойнан-ойнан, сайындаран көбеппет, оны төмен білінге сәбірменді историяны ағынаққа беге атан бо доматы буну чу доматын ден аттылар 6-14 карапта ол инде мен иккере атынан да ню жопт браволара да деп доп араны бебекай оона не оно манан да то булыр көтөртөн бак болла история оно моллана тан мен этапым барам бу беге быйыл бастан туран Сақа Республикаты физкультурны движение сүз сыла бол бутын бебелети бит Оттан домат күріқті хейті республика чемпионаттыра өтілі бұттыра қаған әді денге мен әдепін барамын бұ сүйлбе сұллаққа, түнгінші тоғыз сүйлбе сұллаққа біз культурының қамсағын сағаламы дөбіп болдағына республика домаққа 6-10 қарақта қымадығы чемпионата түнгінші тоғыз сүйлбе сұллаққа тоғыз сәтті ғыл болан баран өтілі бұда етіп протоколы мен чемпионат етемін. Официальны. Олынны рағаны күріқті хейдер болылдар етегінен баран қома еғен құмағығы қалбатақты құмағында. Гейде бұл бәлем болылақты деді күріқті хейге. Аннық, ә. Оғат олын, бұл 30 сылдақтың ата, тоқта уаққа ата, Тан исключение будет на серике мигар котепит салдары тохта ақсабадаққа бо домат чемпионата Сақа Республикатын чемпионата домаққа сылай айтылдан батчаңы дейді тиян кәлді. Ол ете ба историяны барытын де сұрып бұд бейген бастықы мастандар бұд сәмен-сәмен өз сабин ап бұд беге 12 13 төгүлдәк республика бит чемпионнары вот беге бу келинге өскә бит гроссмейстерләр бит олар эти историяны баратын колбан оңур бит беге җылдыр аны тем мин баратын рәҗәсти бар бакпын бириме әтәкәдер күндү көп газ әдәһәм барамын просто бу чемпионат трюдыга протоколдан инден мен документдан үтеген домат курдук спорт
туга көрүнгө осенен бу Сахар Республикасы хаме кыжас көрүн жана тыханада онуттан федерация бүгүтүн бетерлеп бидеме буданер болду Аллах серихин ха иннеттен алын болганы мадерке де бе федерация бит билген бир бастын эле федерациялардан эделдер онутта беги истебит ону үйрөбит ону кайга адактырын деп үйрөр болдук бит вот онуттан хасталарга мен бастын федерация атын албыппыт эмитте тоолур бал чемпиону бен бе олур бут курудун онду бириске тикселдер чемпион болалар вот ол атапта бе аны турун болганы министрдер мэлэре даны билиндерлеринин бу беги Капилка бүтүгөр андай дуттан Россияттан, Европаттан даны, Уркөттөр Азияттан даны, албах металли капилканы агалар көрүн бу домат ден. Бия бозрас ай ондукча сайды бут туаттан олор бу албатта билин 14 гроссмейстер дапыт. Албах бу урут барва ваше бу тогонсун кадири бия туак международный арбитр ден согон карайды да би серимедика бу тота хадиб бут белин була онча арбитр бар категориялах то судьялар үдү категориялах судьялар аны тарам булганы тренердер бит ваше ондан дага россия онча россия үтөлөх тренердер баллар олегер бу манда бу Александр Горелеш олар бар. Мастердар әтірге дәрі сүйчек болылар. Ағандас бұл отрутады үрділ дәңі тұмны қаттық суға ұйпып-пыт. Онында 5 оғымыды бар. Россия спортын мастері, Россия госкомспортын министерстветін туға ұра атақы бұтын, приказ атақы бұтын. 5 оғымыды бар мастер мұрмынтын тұттандылар долар бұттарын. Сәді үдді кәбілді қабылы өләлі қамсы ғылыр бұт. Оның сәді историяның бұға оқсан әттақы дендік. Бұға жүрдер. Хаман мы итак продавали. Вот там я хотя бы кин думак. О, я мин думак, тон солнечный дьяка, солнечный. О, бара был дурку. Да, орет пьянеры, я хотя не тем, не ту ахтен, а не варете. Или ладья дьяк курдук. Чудо шашки. Чудо шашки дьяк варете, но школа класса ранан, батан, тон школа ранан, тон орген ранан, тон ну крутилер балер тоже мин. Орген тон даша кем бар бата кемин. Орген нам варан тон на, или прави Дестовали лигер тапына министр дигенде бутам оор тапына бу отчетова министр Виктор Петрович Нагависин иштен духантан ду таба коранду мен бирге өскәм кеген спорт мастерын барам белер хайта саналайден Купина Василий Васильевич үйдан турар ол кегеленде ондук санаңа келдим деген кәсебиден онтон аны Михаил аны берим метам онтон Михаил Дружанов деген кәлбите ми спорткан нөле лидер кине ал биячанын ми хатча берим метам ча онтон же бете кәсебиден онтон ча бу домат салая четинен Тынча того сүз того не сылдаққа алтын еңге болды бұғылады де. Бұбардыр компенсия мұнық. Оны талылдан тұрамын. Оны бұл Енекенти Михайлович оны жа талырашы директорынан талылды бұды. Оны жа бұл республика главный тренерінен Александр Гавлилевич ананан тұрар. Это күрпті кәлбетінде. Оны сылдаққа десе. Енекенти Михайлович көкөй еметеді. 30 сыл болды. Отосыл. Отосыл. Бүгіндергі отосыл болды. Рапыт. Кінің бары темия бір олақ туғары кәм болар болар. Сығылай кәм. Еті туғар әлбақ ұлдары илар тақсан. Арас көрсіндерін олды. Ча, осын қамсағым ұғыды бардаға дейді. Нәк. Енді кетіпе қалып. Кәм бұл ұрыққылдарға бұл тоғу ағуын Сәп, ете, үдді алылар ей, кәмі бейін топытығар, ете, әнәттің де білейін, Россия ұлы қандық, пака бейге федерация білділік күрдік, гроссмейстердер уақыттар, мастердер дағы яқыттар, ете кәмінгі де. Аны тұран, тоғылыз сылттың, кетен чәғылларға жері, толыр атчы жеректерін өлі. Бұл аларға тоқ, тәрі әнірі тілді бұттар. Бу быйыл 30 жыл болды бу үй солар студиялар айдоннары көрсөн үлеле бутонаты мен булай илишно чылы гөлсеп. Антон Александр Гарештен Ленинградтан 1916 жылы бүтөн тон тон билсем деген бу исе деп. Ол оны
Бахланикин тиш Кононов, ден спортмастер, билигенде аны оғылыр үйерді әддер бір төлях тренер бі бар. Кене куратка, мен дуатка ен кіттар етім. Хаулиата қамырамын. Күрақты хилеке ол. Күрақты хилеке. Куратка ұрыжаген оңын юбын. Тан бір істай места әдді білінген, онынно көрін кәлден бәтін ғыраныларын үлілі әбітім үштіп. Он түлі лихеден үлебінен тұғата хабыттыранынан тұға бара қалды. Ол онынно ғыдан тоғыны дұғына үккен ұлға қаты бадаға. Николай Николаевич Күшкін тақты ғыш ұлғы балыры та. Онтан әте ғайны көлі сұқтың кәлін бігі турнинді тан тұрғы бөтті. Вот дуопен хинг бутуп кралан дяхдярети о юрген онтон тоон шуллаха пенчосу тоон шуллаха мандуле бенен төттүрүн гана маны коракка республиканская мелерация уха хастотен телтетигер үле юлдук буна күхүн алтыныга бу бидди диван александр гавиш кийден келди кийден келгенде баттыбыт икки жастан бу дуобат отчуту ва дымуня болар онно Семена Данилова болар деген били дом спортта деген бар билген ол онно баттыбыт дейтін мен бетоқта чай бие академия тексан онно ин халай ачу болмын служебная масына лақ бен жолыр омыт баттыбыт онно типитим онно бир бекейм олар кинаттер олдан кавиштер бу бланишат кепе оно үп министратор аттыр олорун кантем билек буне олдан да хен хыл бир хостук отчёт болла юрипе тоиш байшап бир улахан бедон спортивный халаяч кабинетига онтон хана хаста батылды болдон олор ке аттыр олор ке бинде бу сахар республикатын дуо конфедерациятын тугунан президентинен таллылар. Таллылар, жонды билдим, этен билихинден дақтар еді. Ол онтан ола бұ, билингағыды бұ, хэдді бұт, онна кәтіктағаны, тан улахан үліне, тан кәббіде петтен бұ, билиме баранышынан ағай ханы бұт. Той яқа, бары қаттері илла фаты күлілен, онна бұл ең еш, хөптөк, қайыншқа берен, бейбіт қатчон орынан, жонмұтын үбілен, аманы ғытан хағақты бартын оң бұт. Онтан, Олы ұлақандықтан болды бұдық дейін. Оны білген анақты ұқтыр бұл бұл. Бастан тұран беге бұл тайдыр күтті. Хүнінен бары өйлейдір оңын бұлдар. Дуваққа. Екен ада хағастық. Хақымаққа дуваққа. Хақымаққа дуваққа. Олыры күтті тәңі атақ тәпшен арасияға хатар, мұң хатар. Кәпшеппі кейдемі беге үддік тағымна ғрашмештер бар бұлықтақ дейіп. Екенен балығына ұлақан көріқті хиледі де бұйтыға қаймана Хақы жонуғар хэггэті ер, жону аңалан көрдетті үйхэн, онны бі хүйжон мұд каластыру дәтін дейін. Оннатан, оны тэнгэ бұ, хүйжу ялағанға мей жоннады дейіннер. Тонты пұтына хар бары мұд аңды үйдінің бар талан мұд, бұл үйді мұд, бұл үйді мұд, бұл үйді мұд, бұл үйді федерацияның президентіне болан деген. Бехе қаттыра баға бұд, онны бұ, бехе спортивіне халаячылар бұд, этикамдарға, хамы өтін бөдің кейінгді алағанна халаячылар, бекті пұтырышынаға бейтсін. Юрий Петрович Байша, Михаил Дмитриевич Гуляев күдік жоннар илан халан хетихіде барекат біттері дейін ете бітті. Көрір әте туақтен аңды үйді федерациятын президент алылдан тұрады лақты. Етінде қайдары катақтын әге оғады. Ойдары Сегені. Итары Сегені дейді. Ит қайдаға дейді. Бастан Россия бар. Атон, итар көппе көді бігі бұл алтынне хүйбек үнігер 2-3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 -
приемная игра, я не знаю, как это было. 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 Я не знаю, мандахалы хотя на аманда ахсенника я хоно мораму туго иттубит. Сюз характер дуатка республикующим пинате. Он на дека любит, было не ничего века для, он на кален кален хамича не бед. Катачила когда он бегает, когда он, бо джоммут, ким да она построение ген хо курахти хиндина. Была га инко так потуби. Баре дизинсона не ген джаллар гендилар, но хотя погоди манда таулла бед иттибите. Мне он убили, я говорю, дубит. Я не знаю, что это дубит, мне говорю, что это дубит, мне говорю, он, по-моему, балерик, он поставит. Он там, где он хан курахте, и вот я, где я, мне говорю, Москва, Юрий Петрович, бай, я, ты, беги, ты, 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 ты,
отчаларга билеге бишке сүйсе хылдан эмес партийне телефонга муртур кемнерете. Оланна Юрий Николаевич Павлов тен бу хакалары уркуттандан юркеге барыты. Кене дуваты тутахаддар. Дува колахана тритетта аны кетте көрсөмөт. Бу манна улахан федерация жонно баракел хадди биттере. Оланна келем марам битте тынчы 1914 жылга анды чемпионатыга итекен ден марш ден. Ну что думает нам до этого федерация там ассоциация это нам упопет. Вот он был Александр Григорьевич, я помню, что Аллах Аграф мистер был, не уж мистер не лан. Толоран ингер биттере. Эй, он там лестер. Ингер нам это беге арсиана на харбулду бут. Он там кайтере бигте петрович там обычно ради это буду. Было не лихую это хари, хараси федерация там. Президент хуого не бихи билебит. Кайды айтылар. Кайды айтылар. Үш федерация. Оно этен медде муньяк болар бу бут калан. Таявия Москваныңа корак конна Хубелехманы федерацияны булайын иш биремете хуох. Маннолог очылогы гэтчик үш качолог качым кэннэрэ бэхлаады. Тоннук болла, тоннук болла. Эгэ ти дейтлэр. Оно миген бар дейтлэр. Табаранын... Садыр эмэ башы бэдэ дэ, делегат. Барса айт бэтэн дэ. Бирга айт бэдэ. Икки болан бар бэдэ. Икки болла. Барам мэдэ... Владимир Ильич Картускасын тутан тур бэдэ. Барам мэдэ... Калантаева күрәкте хебә булбыт онда. Ондан бабарды. Онда да конференция булды, ул бүгәр кибә кәлбит. Бияттан манна хакыйри хеҗ бүтәннәр билебит. Ул гына маран да тахары мин атан таклатта ки тунан кепсәй диләр. Аны мен тахамын. Тәһил дибин орто бурта хиддәк дол гүндүм дәгә бит бәпин кидел бәгә бәлетә. Билдән торган бу. Ара сиеп бар булды. Кирене бәгә. Оны тахамын кепсәй диләр бу. Ленинич пикетсен тамачыгылагы төрөбүт манта хаттер манны бүдәлир. Онда бу бехи сакырыш бүгәтен үбин министрнең үләли хаттер дидем. Бу үләтен бәләдәгенен бидем булган кәлбәтә генеттем. Оны булаза алтын бике хатар хартыскатын ин иҗек әлеге туйдыта. Оны булда бәтебене бу манны хитриедем. Балларында бу манна булрын. Хагары бу чемпионат кытты лахтыр ба булохта ахтыр. Эйеха буклет бар ду дедим. Ул буклетка килмет ирете ба. Оны төрөн менде, оны булганлар. Оны самары тренер Мясников ден бары бит. Да вот тут есть ен бу буклет үйәта харан көтөддө. Оны де бары кериядан бары көтөддө. Ирен харан көтөддө чүрне вилай буклет чөлөргө. Оны көрөм мана төбөлөн. Тәбүк бергә килдер яхан диетлер. Оны атын кандидатура бар ете. Onda tavan kapıştılar. Onlar iti bilgilerini külerleri. Paranızı boşlatanlar mı? Arasıya Doğu Atka Federasiyeti'nin prezidiyeni olan kaldı. Onu kapıştaki evde bolu boş edip yetip oldu. Onu tavaydı bana muncak bağı oldu. Paraların ınan oldu bana. Biz bulan dedi. Öp ministerini de yürütler dedi. Öyle bir hücret. Onu oldu ya. Paravetistu ve prezidiyatın hobiyatçı. Onu. Onu oldu. Манна да Россия Доватка Федерациятын президиумун итти бит, оны баракеллелер. Оны чөй баты манны мероприятиялан, онна үшөй ба мунняк тарияны пытачыларга. Ким ту мунан жарактан ихтай, ина бара сағалан кәбішті бит. Тахан мүдір дәрі істәді, күрақта хитар ете. Үркүрді болмаса, хамамда формата ин барта бар болан істі. Оны дир болан дитінді. Онтан да, Ул федерация була мана мотта куйда барамыт була инлиштин Москвага офис эң көдү хөтө. Олох туһуна дигенен онда Салянка деген бар шу ба клубта актар. Бар онда мустахаджалар эте. Эте олох киремил аттыга. Онда та тала мана мотта дигенен тебе би кора мана мотта мит уна дилен диете эндем токтоп бут ундан тен очлого би ыя бу дикеле бара жүлүлөмөт. Arasiyevdin cahayan var bu. Min onları vizyonda kamuya var bu. Kitabı. Onun da kendi bir yerde cahayan var. Mürüttü. Kıcıklarını itikem gattın. Bilimete de ustu bahate dedin. Terahin onu manı yitar gegin. Barıta tuhaq balla dedin. Nekken balla dedin. Oğuz ustu kemete. Oğuz ustu kemete dedin. Ne bir hebilin. Kılgas ustu billeriler. Bir tohtu balınta. Aleksandr Gavliyev beyatın. Гроссмейстері бәдін істі аппыт қайдақ күрдің әтайды ол тоғынша сылдаққа деті кеттетінде ұлаққын көріқтайы болан тұрады әбі деп үскейге. Декінде стәшіне білген кілгас тоқта болға бар еқпыт ол кәнеттен әге етілір кетеді мекә тәхәбет 32-06-16, 32-11-6-16.
Эсэтэ гүлүтүкүнүнэн күндүгөрөчлөр бидэстэчлөр бит бут атымчаа бири кис түймэга сагаланна телефоннор бу колбанан туралдар өтүткин 06616 өтүткин 11616 оттон кепсетивит бу сакай жон самый себилүр вону бу сакай жон самый кеңник таргаммыт көрүн дубаттуунан кепсетэ дубасайдыктын тоонан онно ким накелен оролдорун те аттарынан билесиңдер бул катыларына тебин Владимир Ильич Петицын Иннокентий Михайлович Андросов онна Александр Гаврилович Азаров билинотан бехи Александр Гаврилевичка бу беги бастыгы гарсеместер битер тул биремнена бу ыйтын истен бер болак бидди истебит алло алло да алло дараболорун дарабо үтүгүн а бу татта тонта тейкүн аха Мен маны кратикеп шарыгынабын бие таатта туура кели баролорабын. Бу дойдуттан бие ха эки улахан добачы түйлен таксыбыттара. Бәат бизен олар доқытты. Шул күн Ибан Ибановичтен бар мастер. Оны бала гуляеп, ким? Николай Григорьев гроссмейстер, оны Шестукова Наталья Васильевна ден бу бие кең тутарогулар бут гроссмейстер атын чуганы жаларытан бие әлек улаханды кең тутабыт. Осынан бие бу тура көне әлек бұллағына дуабатынан бу ұларынан семьянын жарыстана ұлы әлбәк. Онан бу улуу сен күрактай етер бу любительский оңурдонор бу телбактер онан же бу лобат туа доска туяр онан бу кеңни оңурлар дени тикеп чакын барыбын ондан тон туа гроссмейстер болалар жер бу каста кыяннар бу аты шүбелери ден бир вопрос тактын баарларын Да, ты бир мине мне кайтара эксперт тутал жибет айтып атты. Тебе Александр Гаврилович, эн бо тоунчу салакы гроссмейстер болбутын. Дина бо Жокускайга андайду чемпионаты гитылды. Тебе халстан тагылык. А тоунчу салака бесе игар а бехе тон эрдеп биттире. А майы ига уже бастыкы белемненер футболдор гитылды биттире. А бонна Бо чемпионатка кимнек сакаһириттен кыттыктарын сөптенеме отбор ытыллыбыта сүрдәк чехинай республика чемпионатыттан сагалан тоспа команда кирер добачыттары муннен талбыппыт манда кыттыбыттара билеген әтиканада бәбиттен таһынан Иван Августович Токусаров аха беге Ол сағына Советский Союз қоғылырға, президиор, қасты түгілі Куба қағайына. Білдір аты. Білдір дубачет. Самай бір сетихілі дубачет бұтеті ол сағына. Онында республика, оны сөгілі чемпиона Николай Николаевич Савинов. Эте әрденірға. Онында оғылырға 14 сәрі хастақ Гаврил Колесов. Ганде Колесов олағына. Кені кытты бұттыры. Үз түрде болан кытты бұтпыт, әрденгі. Төп, онтан жақталларға болағына республика бұт, Россия бұт, қасты түбілі чемпиона, спорт мастера, сақылардан жақталларға бастықынан бол бұт Доя Савина. Доя Степановна Савина бол келбіте, онна Барбара Дахарова. Вот, отбору ағын. Онан же беге алты боламыт бұ, андойду, қағандығыны кытты батак улахан курахты ебитер кытыннак бетти. Ити сакаэлиттен денду кайдак. А бу команда. Россия составы гарки. Россия составы гарки. Ага. Кирен манда хүрдэ халбак дойдуттан улахан гроссмейстердар мастердар келен кытты баттыра. Так, ондо беге бу мактанабын билеген дагыны беге спорту салаякчылар бытыгар. Онда саңа федерация телилибет телибет салаятчылары бар. Бу студия бар. Петисин Владимир Ильичка, онна Иннокентий Михайловичка. Де манда узбор терилен беге чепдиктен сынянар эмтенер базага профилактория болды ди. Онда балтырай курдук. Узбор болбута. Онда самый үрбеппет бегине манда бу сакаһириттен кыттар
Лох доктор, спортсмены все таннар быттыра. Тренировочная форма, вон на крахтыга кетер костюм. Ага, берендер. Ага, сох пипет, идибет, оно. Кем быттыра ведь тик. Ага, онон же крахтыгибет, лох тохтыгы тулды бытай, тебелеген школа искусства детигер, площадь Ленина. Манно тон бастыгы турдарга долгую барыте. Он тон хен дебетер онню хиджабыт. А болельщиктары гаджаннар долгую хинас бута. Онна мен бэм тренерем Чурапчигулери хиджан бессен тренер оңыстывуд Бесса Павлович Карповым. Мейген улог күнге кастачас арғылан білемнен улы аттывудтан рахпат еді. Вот онан ответственна сулақан, онан дебары шойды күтті бұпыд. Вот манна этек бүтін нады қолыбыра манны кулақан составка, күште составка жақталарға Зоя Сабина сәттес местіні бұты. Вот, мен үйіс местін ұлды Мәрден Нұрго, Улахан Ситихи, Сохую бұғыты. Вот, онда Иван Токусарап, Гаврил Колесап, әме үшөйді күтті бұттыры. Олығын ғырысмейстері еді? Үйіс местігін ғырысмейстерін әрбіттірі. Онда Тогуон төт сыллаққа декабрыйға уже әңірілден удостоверение ұлбыдым. Ола тәте, етіндік тұхымна күраққан местелестіққына призер датаққыны берілдерден дұу өмедірдіңі үсатын тоқта. Тұр призер боламылла де. Онан де. Призер кейден. Нормативтер бар бұл. Күрақтығыға бұл өрен әтшелерім. Токусарап Иван Августович, онна Колесап Гаврил Гаврилевич, етеп бізім күрдік. Сүрдіақ сетігілісті қонжа бұттыра. Манна тон лидер біт Иван Августович әте, кені бұл Советскі Союзка, Россия составығар кейден, Кубакка, командайға, айын барытығар басты хеді бұта, оғыларға екес месті бол бұта, идя хеді бұты манна. Онан өрен әшкелерім тұхынан кәпсен бігебін де манна. Қаразық, қылғастық. Бұйтын істен бе яққа, бүтінлі байы олардыла. Тұғы да, ұйтынлі. Дұраба. Дұраба. Усалдан деп сеніттен апнасып, Егорий Егорович келді. Мен бұлдағына бұл бәйбіт астайқа бұл күйен, бұл айық қыра дәрегінен әбіт астайқалар жанатыра бұл. Сәп, анта мұла айына жанна деміне протопопа ба деміне те бар білігі бұл. Құтырдағыда бұран, әме әрісіға бұран, әме мастан нобадын табынан қалды бұл. Құлла докумалы жа. Құлла докумалы жа. Бу спорт канал ден бие канада бичепта. Тоа ги ета кане бие бу бу Швейцарлан бу кайандан спорт каналла булохта. Тоа ги ета кане бие каде маман канал ден тоа мене ете туго ого тугун ајунугун а туго ема туго ем бира лоро ти канал ба. Не вонда бири на катала ханнери бира. Да кане колко канале бие вонда кане бу Ini rasa kerana power peningin nak speedo nak kapitin. Nah, tapi dia bicara Allah ayuh buat bed net buat sakit kerana tetap alat beransi kira tu kalau lah. Ini kan nama lo John sedek sih buku rakte hiba abilian bola turar. Nama nak kira tu kita datang ke betan istibat tan kian ke terbetan tan. Itu nabi tiga ribu mana perater tak betul tu nak atau nak. Аллах спорт канал дейін тұспаты, маман канал Аллах. Инден тәхиінден үйдер кейілен. Оғырдық дұқтан қайыр әтерілден етті мені дұғытығы сүйі әрін. Ол каналы үші әбәдік ұңырғы да біті болдыр. Деді еқа бұл сүйіс сұллақ бәліғі де бұл сақашырын көрәтшілерігер бәліғ ұңырдылар дейін бейім өпітесі наққа дейін, ол нитаққа дейін. Пава-пава пенегене дейін баралырған мақтап бұға болу әтебет. Оның күнатын жатыру осын әретінде дейін. Да, Улахан сорып бәрінде дейін. Ол дейін дейін дейін. Айына Протопопова бұ өребілге зимни тримпуальный шашки дейін Улахан тымныға добастадылар түрген оңыға. Оның айына Протопопова өрілік ағылы тұғар. Спорт, Россия спорт мастерын удостоверение та тұттырылынна. Декор, оның де әғарды айынаға
Самый ведущий тренер был Кычкин Николай Николаевич Бастыгы болар. Он беге бастыгы мастердар бұд, эти қолбур сахматтан атына ден болар, бәлерін, үлелерін барытын тахараллар. Жон спортсменнер көрілерігер, доуатын тирегерге жон көрілерігер. Онын үжігі беге нағану тұхана бұд бары тренердер. Бұл Кендер үрелебет үрелерін барытын отчет күрдік оңырын тахаралар. Ондан сі сақаларғы ұлақан сетеге, онна бәғі тәрдәп пеккет, бұ сақа, күнжек сақа норботын түрі тоңы табылар, доват. Күнжанды бұлды. Да. Германия музейгар сақа добаты тұрар үхі. Көрбіттер бұ Ася Габышева де музей директоры барды. Рукута. Аха, ол көрбіт, оны тоқтен. Икки рәтінен тұрар үйі. Аға, онына ұттың ұчы дубатын досқата, тұлке икки рәтінен. Оны кәді қоң жабыттыра бұл көзі бет. Ұратылақ деп. Ұратылақа бет. Оны бұрабылатын көзі жабыттыра, оны ұрқу туаққа еңірілілік болады. Бұл жемелейш, наға шөйді көппіте, сақа әрігер, осы талтты ғылақтан бұл туақ Онын бұл сетеге онын, онында бұл веренәтшілерім сетегелерін бастықынан де 9-16 ғылаққа Гавриил Колесов аң дойдың ұл бұды. Оны қылғасты білігіндер әбінді. Олақ қылғасты. Олақ қылғасты. Гавриил Колесов бұл сетегеті аң дойдыға Некенте Михайлович тренерден салайан идде бар бұды. Манна Самарқан қорыққа Өзбекистанға. Онда Иван Августович Сокусарова, онда Гавриил Гавриилович Колесов. Онда де бу кинлер самай тохтарете. Того детер сайды бу тогон тесылтан, тогон алтадлыхин кыры береме бар болды. Декел, итинне беге белемненен қабыппыт. Того детер Советский Союз ғылдытыгар, бу саңа сыңғы терелетігар, Нучо дубатыгар әме бравыланы оларып бұттыра. Тоғы дейтір, тоқ дейін, результат нады дейін. Үстәтін неге болар әті, олеген жүрібевкі дебют ап, онына бұл... Қаянды көйі бар бұл ұстан. Қаяндығын оңдық дейін таблиса бар әті, ол таблисанын. Оның бұл әдер олаттырға, Иванға, онына Габриилға бұл олыс көмілес біте. Тоғы дейтір, бұл әдер олаттыр, Теорияны наға тоқты үшөйді бітбәттір әзігінен баран, кендер олық ағырғы, рағы ағырғы, онына позицияны үйдірге саамай кәмдер әзі. Онан иккен олық ұғылычы оңя бұттыра, бұл Гавриил Амбастығынан анды дүшімпионы боларығар беге саңа тәрелевет федерация бұтығар. Владимир Ильичқы бұнын Екенте Михайловичқа наға мақтына бұт, Олақ үшведдік тәрені бұттыра, онында көмілі өн. Оны бауыл. Өйбілләк болдықтына жа... Башты үкі нәделі болыр әті. Ол сағына күрақтығы. Онында бұл сылайбаттырын күрдіккіна, спортсменнар. Иван, онында Гавриил сылайбаттырын күрдіккіна. Әнекенте Михайлович, олақ үшведдік білімдәне дегеді бұт. Онында бұл күрақтығыға, бұл Гавриил бастыр, түрген ойнуға Иван бастыр. Онында самай үшігей комбинация әнден біреге тұттырылдар. Самай үшігей партия әнден. Сен бұй етерістен бейқа. Істебет алло. Дұраба, дұрын. Дұраба. Прокопы Алексеевске сәйбін.
же анда дун кастир кини ушал дунга тоен маман маман канал ми кен яхер кен вохче тохтотан кяхер кини. Тохтотан яхер канада. Сап сап. Шуны бриме бу. Ондук. А мен бу нес эддэхпен. Жо улан гашме иштердеги онус ва тиенерге. Девальвация бар да, девальвация яна ту билерин ит. Олар бу Maaşlar atılıp cihanlı, kaçma işler atılıp cihanlı. Onun bir gecesini bitti hasta gibi. O bir yana kolumda altı on altı anlarda hani kutsalıkta ne kadar oldu. Andaydı kaçma işler dökken bütün kuduk sanıyordu. Bir kolüne. Bileyim bunlarla varanlar bilemeyiz kendine. Maaşlar bulan kendiler. Unutmalarına üstü kaçtı yolu böyle yol. Ocağı maaşları görüyor takım batçı, maaşları görüyor takım manlık, sonunda geçmiş bir kutlar var. Bilin kıl gaz tohtu bul, gavarabız, ondan yühüs tühüm akbeti yükten yak. Дебеге үс түмәк бетерүктән битәк түмәк бит я манна ити ки бит дип аспект түмәк битәгәр ялмалаш керәвен дитендә ток ки дит дивал басе ди хомаян дивал басе ди качыр ва бата хатын кандар гем еп бар банда ти эти биреттен кытык бар эдәмәттен ник булды ди нәтен сәп ол грам минут япын барабын бияга домакка Айда хайды күште асайды бар, интеллектуалыны бұйдын, технический тоқ бұйдын. Білейін, қандық бағарар оғы, нетегер оларын интернетінің черес, ағаққан керін, қандық әргірес местер, думастар, дуанья бұдын ұрытар, көрір, жетін ұсылу бетін ұры қақта. Сайдылар, кені ұжы білімді, өттік білімді, бей құрықты ек әдір. Бей оңы ашылып бұд, бей тоқтар бұд. Тренингтер бит барытын оны чоттулар билерлер. Ол ен коровот дейди барыта. Билин бу Азаров говори Александр говори хан чемпионнар кини республика. Вот, ратта. Билин барыта олар апти. Кимдер хан такта кай ба? Кимдер барытын билерлер уже хайда да бейне. О чотинде эч сана хайди тенге барады. Бара тенге баран ярыпти. Оны үтө би олар бу интернет колорун эди доматтан жарыктанандар экендер топ боп баттырыпти. Батылды баттан да бара сайдалдырыпти. Билеп добат сайынна да вокту. Эге көрүйтүгөр. Бе көрүйдүн алып күчкө. Мен тере тогой табын иде. Ал балдыскандык сайынна аже. Урут буларны темин огор дакпинати, бара огор дакпинати даны добат жени хатабат ого вок. Қаз бі достуға интернатының ұсқолының бары, оның жа, олық ғрасмейстерді бол басында қамыды атыр олар бары оның үретілер. Білін ол барды оқты. Бар. Білін, бі тұқтар бұд программалы бұд десақ көледейді, начальник школылар көледейділер, онтон таққан көледілер. Десақта қалық қанады. Ол бұл бі база бұсыпті. Онтой бұ совет ол бі база бұ соқ Демен манна Виктор Петровичнага виссын статиятын көрін тұрардақ. Бұнында же бұ аппликация оқам форумға күттайды бұл кетті. Ол тұрын екеді ме қалды бәш көпсет өсірі. Так, демен те девальвация жаңа тиімі те хүйәді үлтінендік болар. Той еқі спорт көніңе ғағайыр ел әлбәғі. Но бейі күді балысқан әлбәғі мастар хуағы. Онтан мұды ватқа болағаны бейі әкеді табығастақ. Условията, үйтілдері ме кірігі ғыды оң екінші. Инінан сайды бар бұл. Бұл құл бұра 30 саланнан аттығар тоқуы бұд атын әтті. Грасмейстер бар болар дейін. Білейін болағаны бұл ұшағын үйреті бұл. Аңды үйдіға бар бары хеті хилері алар бұп болар дейін. Оны білейін бардың хақы хер алан олар. Ол ұлтан өрхіллағы ұтымна ғалы онына манна қытанақ ұсқола бар болды. Дуват қағынданан кәндінен түшпәт, әйті ембейтімден әң ұқы дұрылия. Әргебі көлі әрге тұрды. Оннық. Оны тұғыл нолық ұрсамы дегі ұрсығы қоламыз. Үйлі түбігі болды. Үйлі бүт. Оны тәйте Африканы тарияна ағыр болаққа дейте, бұл әйін еш бұл ақтаны қадды. Тоғын 5 сылла қаталылан маран бәт кілгас кемгілі Аны күттігір жонның бұд атын ұбаласы дегендер пайдешкалан бұ қайттара бейхі өй ханат иен кәлбіті. Бұ аңды дүйдің мен неспы кейілу дейін. Оны мен аттан бейгі халалты бұ бейгіні күтті бағалар, бейікті пөзірістің ғығына иілі аңғылан. Көджік аңды дүйдің баран кемен көрбік кейімі, оны наға ғылла ліктергінен баран оны ұлы қамбағай бұйбарына кампанияйын болар, бетттен бардың үйеретен бір дүппет. Оны тұны
министерство вид ихина на бу тасыга энерги министерство комлян турочло гамбес эне на мэдэ теледан бар бу көвнити тен чосу 16 лахате теледан мэд аппликату дюлан бар бу пытла иниш птица кандидат пыт кине тухнан буклет он ду ди юсо муктылына английского на французской индивид ти дахвэтне бары омукту көңүлдү хаңар бафэтен жанан туре бу дибе дахвэтне туахылла хурукта хафэтин бир яхтар болду ди онна бир мындыр ки диен бу булыр булы гэвешко суюра сиени хады хам пэтем ятустук бут Вячеслав Павлович Карпович деватты бут онна Бикто Петровичтан өгін бе әтіпәді, төт дүй болымы барды. Оныттан, олық официальна ғударсынан айтағымға баран кәр біппіт. Онында ти біппітігер, Барани Хамет Олимпийска комитет наставленетін ұлан. Манна оланы Бикто Петрович бігі өті кеге біттігер Михайлович Николаевқыма президентген кейрен, әме наставлене ұлан де бар біппіт. Тием марамыт... Ленишенян яхтав сюдук выступление он ухтав один он на дёнда бутынка тыкав сюда ведь ударство олар кетта тияк бетінді бұйгар болағына жа бейдік боларын деймет оны төгіштері бұл бұлар кіс әбескі сөйіштар оны та апликаттан әбіқтарды олар кетті жабарларын кетті кап сет әмбет бұйвардан олох ендігі көңгі тағы ұсты бұд оны қашты түймектеген бұйвар Оле Александр девал Уолтер Мамбектен Голландис, Нидерланды тагыр алты муктылны хаңрак кеге. Бета Африканавет, Африкада жүрөтөр учуна эбит. Эне аны кытанны хамарамыт онүлө лидер кеге. Оксан де туагытла консультацияда да бул инли тудан прима премьер динолата вице-президентен талга хаден. Онда биле хаммет. Первый вице-президент. Прима де. Оннук боламыт келди бит. Атон бехана автулахан кыйы болган жанамыт андуйду тохамгар тахан калбы. Таксан мына. Очо бу сахайлыгар дубас сайды тулакка болту берер бит. Дубас сайды бу Россияга ден. Ол инде андык сыллар тапты. Ол инде ата бу хевеско суюштан даганы дубакка да кылып бики хабарды. Вадим Байрамов тен. Кине бе атып асса дибута. Француздың ағашынды көпсетәрі нәнді кейбіт бігі қады туық переведші болан, бігі қадан мұтта арасиялы бұны кітті бігі қадан үшуі бағдар тұлым нұлы бақын қадан көппіт. Ол ұлтан аңды туыда қырғы деманды кі туық болла әді. Оңлык. Онда Россия ғылауына тренері тейіп біде сәйде. Бұл. Бұл дүңіз тәвет. Алло. Алло, үте күніне. Үте күніне. Кылгас кемге бұл дуабат тұмыра қонғы тұғар аңнан, бетшен, етілден тақсы бұд кейтейден, ұғыз алдаттан, сандаман жақынат. Де, білен де. Де. Білен бұл. Білі ба, бары дуабат жетті. Сіздер интересіне, онна әтергілі саға кейтігер таба өйді білі келерер. Во дундовачиттар. Ика Александр Гаврилович индик семей. Динге өйдөк. Вомна жиекергене таба көрөр кеге. Мен аукашка баларга түбеген. Инигенке Михайлович таба көрөн. Эн бо попоп митере дима ген барыта керекте. Ге окияга көршүнөрөн бу жакына бен. Чугаха, декерген оңын тугар дед. Дендегінен чугахатан ол поп-поп деймем ұлтсан бұ дякын аптар декергеннен оңырға үйремепті. Бейтен сұлтан ұғыс алданға қойом аптар, қалайзесник аптар ден декергеттер доватчиктар өскәбеттер. Олар бұ біліңенгіл оңыр делдар. Оман бұ үскейеға Владимир Ильичтен сағылан оған мақтабын кердебен. Сағырдар көт, өлгі санағыт ұрас,
кеген чердик сидер кыстан көрөнбөт астындыбы. Анан иннегитин да аны бул өйгүтүн санаатын сага жондугар, сага кетигер, сага оотугар кетер кетер багырабы. Жабанда бапурбат киебен. Жарада аттынабы буряттар бы, тувиндар бы, тоорен өлтөктөрү. Жара эки бул крышмешкердер мастардар сага үйүндүлөр ген. Ону досканы ага өңөрүнө эбетер анар аңгылар өңүрдүн эле. Отчого же өйдөгү этибитке аткынаы да сосед жанарбуту кетип. Буряатиялар оло чуэддер. Тот Винскер Арида Ахадовачеттарынан агаяктар. Оны федеральный округка бирети бияга кирер, Забайкалия кирер, амурдар эти Арида шведдер Приморья. Оны тон биге киндери ите хатыбыт, ынтыбыт, оны ол эддеттен бирендер инди тохтар бар, конечно. Бирятеттен эрекелендер. Эрекелендер. Тарахинта тутулуктах кулатыбарда. Ордок. Дальнего сокка. Когда итан тариян отекурахта ине дойдулары италларта тутулукта. Белем хаманда бар, киндерге да бар булакта. Кандам барын бири итемеде. Бу бияка итеппек китти, былыр-былыр гиттан бар дин. Онлар икилер атын ронью дитилер. Бир абалалар мейлерин кендер адин. Оларта бу сахагаттан түрүт-түрүт күттен иян калбыт ронью болар болар дин. Тоа биете биете на директор на птиња. Не може да видите тоа. Тоа тоа е. Ите малем во лени сангати ја репети дјагла. Не бије дуа ба коли ли е дјамати колаборативен бе ме бе литература мунџу бату. Тоа било е тие Сөйөн-сөйөн Шекалай бекетті бейгі мандығы мастер бұдың көттел бақты әлдес бөппет, олында та кәпсетері ең болық бөтті. Оны бұ историй бұт ұрылылар, әйдер ең көтжік, әнді дипломны ең үлілер ұрылы бұттыра. Ападаршы әкім әптені мастерға қандыра шуя бөлі ұрыян тұрар. Кәліндер ағыр бұп бұлақтыра, олында жа историяға көтжік. Бу тенче да го шујсалар та, тон ул дене раха бар бул хандери, ујанерка, ула чотон ула бар, холобрама не го дуваче тар, керија е ден дуват, тир јоннор бели хаку дуват на молла, и килера та дуват на, оне та ти ја он та калемот тенче да го шујдо тој ке Аллах ја манда капсиал не ти коректи хивуп, онон дуват историја та Ještě mění uvěřitelné, jako to je Dien Hanibut, to je jako ten Andrej Dohák, maka чемпионе Емануил Ласкере Тантради, бо шашке мать шахбат, причем достойная мать. Ол официально этот Тантради, он это бегиду вачиттар, были хахамы читаринка, ты бакуир был, он это тех, он тохтал. Андрей чемпион, вот. Они нам... Мен яхпар, эти катай енді кітті хебяштақ болу, катай бұларғы цивилизациятан хайдытын енгі тәдет. Бияқа кәлейді, бияқа. Ол үйерте қанады ет. Ота бейті олымны бұдейтіне. Бо поможете задание то нам Азия конфедерация это третья витра, холо Европа конфедерация это дембар это федерация нен федерация дивикуту, вот Америка бар, Африка бар, он то где Азия это третья витра, вон там ино на командировкалан, он на беге Самарканд корака хрен мета сетте, алта докозу астану мунням бит нахиле мунням бит конфедерация тариентро бит, ино на президентал бит трик Лебедем онда Монголия федерациядан салаяч тегер бат терден един товарыш бутегер ол тугох пальманы бирен тробен. Оны билинга гадере Азия конфедерацияты лелитрор. Онда билинга
гимназияға аңыр жандар әлбәтлер. Қытай қарықты білен арағаны чемпионаттыр кетаблар де. Орыд, мен маңдай кәлерім сәне Қытайға дума тұғынан башы білбет, білі бәт еті. Жолаққан нұр ұтылсы бітті. Мен әсәй дейбіне, оған 5 жылдаққа мәңі алас күндері бол бұттыр, мұды зән де қораққа. Онда думаты еде барам мұны? Білінде білімі бітті, оның күндіз тәшілер маңан білімі бітті, әйі қабары түйіні.